Ka·sara jongada, no abi sakantikon rimchaksoa. Angni YouTube channel-o na·simang sakantikon. Angni bimungan Tenggerga Gitok Sangma. Da·alo na·simang nienga HKTV channel-ko. Andake da·alde anga na·simangna an·chingni songsaro, ba an·chingni area-o, ba an·chingni A·chik society-o, ba an·chingni Kristian janggi tanganio, ba an·chingni mondolirango, an·ching janggi tanganio, maidakode an·ching bilakbatgen aro kimkimbatgen aro meleani ong·gen, iani gimin anga na·simangna mingsa aganna gita sikenga. An·chingni janggi tanganio tangdobatatna aro an·chingni gimik dakanion kimkimbatatna man·gnini gimin anga na·simangna mingsa aganatgen. Ian ong·a ka·saa. An·ching ka·saa donggenchim ong·ode aro ka·sagrikani donggenchim ong·ode, an·chingni songsaro, an·chingni mahario ba an·chingni society-o, an·chingni Kristian janggi tanganio an·ching tom·tomaniko man·gen aro meleani ong·gen aro kimkimaniba batchongmotgen. Uni giminsa Sastroba indake janapa, 1 Korintia odhai 13, pod 13-o indake agana. Bebe ra·a, ka·donga, ka·saa ia minggittam donga, ia minggittamoni ka·saa dal·batsranggipa ong·a. Maina an·chingni Kristian janggi tanganio mongsonggipa bakde ian ong·a, ka·saa. Ia minggittaman dakna nanggni kamrang ong·ana. Maina bebe ra·naba nanggen. Bebe ra·jaode an·ching janggi jokna gita man·jawa. Aro an·ching ka·dongna gita nanggen. Ka·dongani dongjaode an·ching namgni dongjawa. Ka·saani dongna nanggen. Ia gittamgipa uan ka·saani dongna nanggen, uan dal·batsranggipa ong·a. Ia ka·saanide gimik dakgipakon cover ka·na man·ana. Maina ka·saani donggenchim ong·ode, an·ching gimikkon dakna man·aia. Na·a ka·saani donggenchim ong·ode, nang·ni songsulna na·a tol·e sakki on·na gita sikjawa. Na·a ka·saani donggenchim ong·ode, na·a mande so·otna gitaba sikjawa. Na·a ka·saani donggenchim ong·ode, na·a songsulni gamnaba mikbokjawa. Na·a nang·ni songsulna ka·sagenchim ong·ode, na·a nang·ni songsulni gamrangna mikbokna sikjawa. Uni giminsa, an·chingni songsaro ba an·chingni janggi tanganio, an·chingara ia ka·saaniko skanggipa ra·na nanggen. An·chingni Kristian janggi tanganio ian mongsonggipa bak ong·a. Uni giminsa an·ching Sastroni bakrangko an·ching ka·saan dal·batsranggipa ong·a, dal·batsranggipa ong·a inaniko an·ching janapaniko nikatna gita man·a, maina ka·saanide gimikkon ama ine an·ching nikatna gita man·a. Uni giminsa an·ching ka·saaniko skanggipa donna nanggen. Uni gimin nang·ni gilja i·anga, nang·ni git ra·bite gilja i·anga, ba tangka suala, ia indin nang·ni gisiko ka·saani donggija on·a ong·ode, namgni dongja. Uni giminsa 1 Korintia odhai 13 pod 1-o indake agana. Anga manderangni aro sa·grerangni ku·sikko aganna man·oba, ango ka·saani dongjaode, gam·gipa pitol ba gam·gipa kagoa gita ong·a, ine agana. Na·a jegitaba na·a nang·ni gamoniko na·a suale on·bo, jegitaba na·a giljachi i·angbo, nang·o ka·tongni saa dongjaode, ba ka·saani dongja ong·ode, uade kakket ong·ja. Kakket ong·jane. Je mandean ka·saani dongja, uarangde on·gipaba uade rasonga. Jedakeba na·a ka·saani dongja ong·ode na·a giljaba i·angbo, uade tol·pinikgipa, namgni dongja. Uni gimin ka·tongni ka·saani dongna nanggen. Ka·tongni ka·saanichisa kam ka·na nanggen. Nang·na anga ka·saa ong·ode, anga nang·na jeko daknaba pa·gen. Anga nang·na ka·saa ong·ode, anga nang·na nang·ni jeko ge·eta ukoba anga dakna sikaigen. Maina ka·saanide saksa sakgipinko cover ka·na man·a. Na·a angna ka·saa ong·a ong·ode, na·a angko cha·bokna gita sikgenma? Na·a angna ka·saa ong·ode, na·a angko miknengna gita sikgenma? Na·a angna ka·saa ong·a ong·ode, na·a angko mitakna gita sikgenma? Maina ka·saa ingipade maming dakna sikja, namgnikosa dakna sika. Uni gimin anga nang·na ka·saode, anga nang·na namgnikosa dakgen, indiba namgijako dakjawa. Uni gimin ka·saachisa gimikko cover ka·na gita man·a. Uni gimin ka·saani donggenchim ong·ode, an·chingni songsaro, an·ching society-o ba Kristian an·ching janggi tanganioba uan altugipa ong·a. Uni gimin skanggipa gimikko dakna skang, nang·ni ka·tongko na·a skanggipa ka·saona ra·bachina gita nanggen. Jensalo ka·satna gita man·aha, unode na·a gimik dakna gita man·aia. Panti me·tra mikchagipani ka·saanikoba an·ching niatgenchim ong·ode nibo. Sipilona mangba ka·sakoa. Indide, na·a Jisuna ka·saani donggenchim ong·ode, Jisuko na·a jegitaba, manderang jegitaba na·a Jisuko galchina, indiba nang·ni ka·tong galna gita sikjawa. Indaken an·chingni A·chik songsaro janggi tanganioba, an·chingni bewaloba, an·ching ka·sagrikani donggenchim ong·ode, An·ching maming dakeba A·chik skako mikbuna sikjawa, A·chik skako chonikna sikjawa, A·chik skako tol·e watangna sikjawa, A·chik skako miknengna sikjawa, maina nang·o ka·saani donggenchim ong·ode. Uni gimin skanggipa an·chingara ka·sana gita nanggen. Ka·saani chisik gimik kamo a·bachenggenchim ong·ode, an·ching gimikni gitan chu·sokna gita man·chongmotgen. Uni gimin, gilja ia nikana gilja iangpari, salanti gilja git ra·bite gitbake ana ia ong·ja. Tangka dongani gimin dan on·eta ia ong·ja. Ka·tongni ka·sachisa gimikkon dakna nanggen. Ka·tongni ka·saanichi gimikko dakgenchim ong·ode, iasa Isolna ra·chakani aro kraani aro an·chingna songsalna tom·tomani ong·chongmotgen ine anga na·simang sakanti baksa ku·monganiko on·paa. Ian skanggipa an·chingna gamchatani ong·a, skanggipa an·chingni songsaro janggi tanganioba iako dakgenchim ong·ode, an·chingni mahari, an·chingni songsar, an·chingni A·chik a·songni pilak ripengrangan an·ching ku·mongna gita man·gen. Aro an·ching saksa sakgipinko miknengna sikjawa, saksa sakgipinko chonikna sikjawa, saksa sakgipinko on·chepna sikjawa, skanggipa nang·o ka·saani dongchenga ong·ode, an·ching pilakan bilak chong·motna gita man·gen. Uni gimin ian angni ku·mongani on·paskaa, na·simang sakantian iako gisik ra·bo, an·ching skanggipa an·chingni ka·tongo ka·saaniko ra·china. Unode an·ching an·tangtangan na·a ka·saani donggenchim ong·ode, dakchakna sikani, maikoba dakna sikani, ku·mongna sikani, milina sikani, an·tangtangan sokbagen. Uni gimin an·ching skanggipa ka·saaniko skang donama ine angni pilak A·chik ripengrang sakanti baksa ku·monganiko donpaa, nisoenggipa sakantikon mitela.